Ото Санкт-Петербург куоракка олорор уонна үөрэнэр Саха сирин дьоно-сэргэтэ Үрүҥ тунах ыһыаҕа бэлиэтээтилэр. Саха норуотун биир сүрүн бырааһынньыгар биһиги корреспондеммыт Айсена Бурнашова сырытта. Самаан сайынарга ыһыах бырааһынньыга үгэс быһыытынан Ленинградскай область Ольгин отелин киэн күөх алааһыгар ааһар. Тэрээһин киириитигэр сахалыы таҥастаах Санкт-Петербург устудьуоннара ытык-мааны ыалдьыттары көрсөллөр, алҕыыллар. Махтал. Киирдэ киирээт баҕалаах киһи босхо лотерея билетин ылан, сүрүн бириис үрүн көмүс слитогын кыайыылааҕа буолуон сөп. Невардугар куорат үрүн тунах ыһыаҕа быйыл 11 сылын ыытыллар. Тэрийээччилэринэн өрөспүүбүлүкэбит Санкт-Петербурдааҕы бастайааннай бэрэстэбиитэлистибэтэ, Эдэр ыччат сайдыы ассоциацията уонна Чурапчы улууһун бэрэстэбиитэллэрэ буоллулар. Москва уонна Санкт-Петербург куораттарга ыһыах ыыта кэллибит. Онно да бэйэбит бу ыһыахха саамай сыалбыт-сорукпут диэн торжественнай церемониятын оҥоруохтаахпыт. Уонна ол кэнниттэн Чурапчы аатырбыт олоҥхоһута Теплоухов суруйбут Курубай хааннаах Кулун Куллустуур олоҥхону представление быһыытынан көрдөрөбүт. Быйыл икки киин куорат ыһыахтарын саамай улахан 130-тан тахса кыттааччылаах делегация тэрийдэ. Ытыктабыллаах ыалдьыттарынан Чурапчы делегациятын салайааччыта, Республика правительствотын салайааччытын солбуйааччыта Алексей Дьячковскай, Саха сирин государственнай деятелэ Матвей Мучин уонна Санкт-Петербург куорат общественнай олоҕун бэрэстэбиитэллэрэ буоллулар. Хотугу киин ыһыаҕын үөрүүлээх арыллыыта Арчы уонна Алгыс сиэринэн-туомунан саҕаланна. Бу күн Ольгина киэн күөх алааһыгар халлаан туругуттан толлубат дьоннор муһуннулар. Ыалдьыттарга анаан республикабыт биллиилээх артыыстара Сандал, Көлүкэчээн, Сардаана уонна Дабайа коллективтара үҥкүүлээн, ыллаан-туойан улахан культурнай программаны ыалдьыттарга бэлэх ууннулар. Огнедышащий воду так, исполин формоваллай, вышли на серединный мир, дабы истребить род людской. Кровью гея, вихрем мчась, грозно крича стали они истреблять все, что на пути попадется. Ыһыах ыһынан араас конкурстар уонна күрэхтэр ыытылыннылар. Ол курдук бастыҥ түһүлгэ, уһун суһуох, балык кыстааһына уонна оһуохайдьыттар күрэхтэрэ аастылар. Биллэн турар, ыһыах бастыҥ көстүүтүнэн мас тардыһыы, ыстаҥыы уонна хапсаҕай буолар. Быйыл спортивнай күрэхтэргэ дойдубут араас муннуктарын бэрэстэбиитэллэрэ кыттыыны ыллылар. Ол курдук элбэх эдэр устудьуон оҕолор күрэхтэстилэр. Ыһыах түмүгэр кыайыылаахтарга бириис уонна грамота туттардылар. Үрүн тунах ыһыаҕа ыһыллан, алгыс тыла этиллэн, хотугу кииҥҥэ самаан сайыны аҕалла. Айсена Бурнашова, Егор Максимов, Саха телевидениета, Санкт-Петербург.